translating a song. That's an excellent request, translating the song P'Moi into Creole Haitien. Haitian Creole helps capture the heart and soul of the message for the people of Haiti. Here is the Creole translation of the song. P'Moi, P'Moi. Nan pot fèt Haïti, kote mango douce ap grandi, gen yon l'ombrage ki ou sou chak la riante. Nou te chante liberté, yon tambou nan mi tan fè nou a premye nasyon libla, beye nan linye, révolutionnaire. Ne chen yo te kase yo trese lan konef, yo fèt ak swalo, ak yo tet ki la lotan, promes de salina, li kase yon miyet moso, chak eskwa pou yon pi bel, jou fèt moui yon van li fèt. O peyi mwen se doule ou pote, yon kon fèt pou ket timoun, panan timoun yon toutouni, klas koripsyon an chita, ou nan pale an wosh la, ap kote do la yo. Yo pa jam tan de plen nan soti pantan presrive nan denye tit villa ki chache ak poussière. Ya vide san la via, pandan soleil la descend. Moun riche yon vin pi riche, moun pauvre yo pa ka dormi. Et mise peuple la enterré trop fort. Ya parlé de progrès, de aide et de la loi. Mais chaque type me quitte yon ta chaque yon défaut. Et la pa jam rive nan men di sek yo, ni bloqué nan ti yo a. En bas yon ciel qui dit, yo achete toute terre, yo contrôle tout pour yo. Mette bag en diamant, pendant nan viv nan bout shot. Yo voye pop petit, yo al viv nan pays l'ouest. Yo pendant panou, yo a boumé ak maladi, a testé espoir. Au pays mwen se doule ou pote, yo kon fèt pou ket timoun, pendant timoun yo toutouni. Klas koripsyon an chita, ou nan pale an wosh la, ap kote do la yo. Yo pa jam tan de plen nan soti pantan presrive nan denye ti villa ki chache ak poussière. Ya vide san la via, pendant soleil la descend. Moun riche yon vin pi riche, moun pauvre yo pa ka dormi. Et mise peuple la enterré trop fort. Nou se moun vanya, pitit kon nou pase nan tempête. Nou marche en bas la pli, l'esprit tousse nan toujou a bat en bater. La tan moment en boule, mette fè nan tout travail sa. Ou ka vole tout l'argent, ou ka fè la presse rete bébé, mais ou pa ka touye grabou an pou vérité ak succès. Nou rassemble nan l'église, nou kampe sou place publique la avec yon balen espoir, ak yon prière qui fort. Mais silence pour l'école qui pa gen livre, ak clinique qui ferme. Chaque moment ka prier pour violence le ralenti. Les avini li l'an tracé, sorti nan san désespoir. Yon nouveau matin a plevé, n'a plevé ensemble. Sorti nan poussière chalet, pour le bon récolte là, ak tout ça qui douce. Haïti, pays moi chéri, peuple a songé, peuple là, après. La justice doit descendre pour clore la pluie, pour laver chagrin, pour laver douleur.